Nouhba tho phaimo bai khe ye nouhkhong rao pa ting rao papai ye thanng ha. Bo khe Kanchanpur sub division, Uttor Laljuri block ni bsing yo, Uttor Laljuri kroi yo, Laljuri block ni bsing yo. Sasu nangkhruhmo rao de mai nung hing ye sorkari borkari rao no siri dei khe ye bo video wo brang ma phai jam sei. Mami khe tho watoi phaimo bai khe ting rao pa papai ye tongthai nouh kroi khe kchompai ye thanngmo ni baoh panda wo bagra ni mkhu dei khe pho chung khna ye naigra na. Khe nini mmung khe tma ong kha mo? Bandal Pakariang. O, ta tma bekhe bekhe ong thanng mi? Tini bo, ang pho gori gonta rao nai ri ya thanng ha. Boktho phaimo molo. Sarak tho watoi khe phai thanng cha ha. Bo phaimo sero no bo nouhkhong pho no bujo kre khe grang kre pakhaoh ye. Tham nuha song su chama bu. Bosta maha khong tham tha na. Khe bo tma para hing ya bo? Nobojoi para. Block le khe? Block khe Laljuri RD block. Ponchayat le khe mtui nang daro ponchayat? Ponchayat pho Uttor Laljuri. Acha, khe ta bo tui ye tma tma samchu phi ja? Sorkar thing le? Oi, sorkar unai uaingsouh ye bo nouh sama repairing khe droi rao pho, bo nouh bo panda wo sama bebosta nangkhruhmo rao saija rao mai ja khe hamu mai choung ja. Khe mmung le kma khe nini? Aini mmung le Pulok Kishore Reang se. Khe tma tma song tham ta? Bo aini watoi phai ye, ktho phai ye, nouh kcham dole hing ya chung sumo nouh, maisu nouh khe tongmo nouh, lok chongpai ye ting rao kroi khangpai thanng ha. Ar khe bo ye sorkar no sirimo de cha hing ye salaimo de no taoh wo sorkar no siri ni hingma choungjam no ha. Khe bo buktui ponchayat under wo? Bo khe Uttor Laljuri ponchayat under wo. Block le buktui ni? Laljuri block. Para mung khe Nobojoi para. Sa khe sorkar no le kma jora samchu phi ja? Sorkar no saimchumo khe sa muha bo ting tla ting chih ong thanngmo panda wo sa muha de, rimai no hing ye sorkar no samchu ou. Mo mi khe, nouh kroi khe tongthai kroi panda wo, nouh tong khe se tongthai le tong khe, nouh kroi ba ye tongthai kroi ongnai ma ye, taoh watoi bo phai mi thaoh ya ong tong khe, tongthai se kroi ching le, khe maisung cháthai se kroi khong tong ba panda thuthai pho no kroi, nouh manang plo kchih pai ye, ting papai thanng ba panda wo khe ma siri phi ou sorkar no sa, nangkhruh mai khe hamnai hing ye.